Já, ég þarf þess. Já. Ástíðin og það eru 7 vikur síðan kosta fæðingarminu. Já, það var bara gaman. Æðislegt. Og Gunni, afi, þú stoltur? Já, já, þetta náttúrulega gríðarlega gaman bara og flottur árangur hjá henni að ná þessu. Eitthvað svo mælum með hún að gera núna? Svona eitthvað öðru sem gerir forgefnið? Nei, nú bara siglur hún þetta að öryggi og reynir bara að ná því besta fram og ég held að hesturinn verði bara sterkari, þetta mjög ungur hestur og fyrsta keppni sem við tekur þátt í. Þannig að ég held að sé reynslu ríkari núna, það er búin að fara á 2 mót þegar úrslunum líkur. Þannig að það verður bara gott reynsla því, held ég. Takk ekki svona til? Jú, ég bara mjög spennt. Og hvað heldur þú endir í rauninni? Bara að gera mitt besta og vonandi eru bara bæði stuði. Ætla bara ball? Stefna þannig þá gæði allavega. Gott að vera pallinn? Það mjög gaman á pallinn. Það kemur með á, sem sagt, í næstu keppni, gæðingar heimi? Gæti verið komið með allir þessu, Eldjastóttir. Það svona skýrast bara. Já. Hvað er mestu fílingurinn í hvaða hrossi, hverju sinni? Kíkla svolítið að taka inn í prógrammið skeið. Það svo gaman leggja. Hross og skeið. Langt í láttu skeið. Mátt ekki samt taka sniðgangu skeið. Nei, ég sleppi því. Gangi vel á þér. Takk. Okay.